Un placer estar con ustedes nuevamente en Medicina del Nuevo Milenio. Doctora Nancy Garay, ¿cómo estás? Placer en recibirte. Muy buenos días, muchas gracias por la invitación. Doctora, ¿qué es el soplo cardíaco? Bueno, el soplo cardíaco es una causa de consulta frecuente de los niños. Es un ruido que se escucha con el estetoscopio y cuando se escucha ese ruido, el pediatra o el médico de familia tiene la obligación de investigar la causa. En el niño es muy frecuente lo que se llama soplo inocente. Se escucha ese ruido en alguna etapa del crecimiento, pero no se debe a enfermedad propiamente dicha del corazón. Aparece aproximadamente entre los 2 a 5 años de edad en una etapa de crecimiento y no presenta ningún síntoma, es decir, que al niño no le afecta en nada en su vida cotidiana. Ese soplo inocente es un soplo adquirido, porque se presenta a los 2, 3, 4, 5 años. Es así. Y otra pregunta que tengo es si el soplo es adquirido y si los hay congénitos, si hay una clasificación para los soplos. Y tenía otra pregunta que se me fue, pero te la voy a hacer ya mismo. Bueno, exactamente, es por eso que el pediatra o el médico de familia debe investigar la causa del soplo. Determinar si ese soplo es por una enfermedad en el corazón que se denomina cardiopatía. En el niño generalmente es muy frecuente lo que denominamos cardiopatía congénita, es decir, que el niño ya nace con un defecto congénito y generalmente hay que tratarlo. Pero también es importante aclarar que existe lo que se denomina soplo inocente o adquirido, que es lo que expliqué al comienzo, ¿verdad? Que aparece en una etapa del crecimiento y que no produce ningún efecto en el niño, así que no hay necesidad de tratarlo. Lo que me había olvidado es cuando hablas del ruido. ¿El ruido se puede interpretar como una alteración rítmica también? Bueno, cuando el niño va al consultorio y uno examina al chico y le pone el estetoscopio, el aparato que se pone en el pecho, es justamente para evaluar los tipos de ruidos que uno escucha en el corazón, en los pulmones, y cuando existe un ruido agregado, digamos, como el soplido de un viento, por eso se llama soplo, que habitualmente no se escucha, es cuando debe, digamos, llamar la atención del médico examinador e investigar la causa. Es momento de sugerencia. Doctora Nancy, ¿cómo se diagnostica firmemente el soplo? Bueno, generalmente a la madre se le hace preguntas como si el niño se cansa cuando hace una actividad deportiva, por ejemplo, jugar al fútbol o nadar, si se cansa antes que sus compañeritos, si presenta mareos o cansancio fácil cuando realiza deportes en el colegio, actividad física, o si cuando el niño realiza cualquier esfuerzo se pone a su lado, para tener una idea de si puede o no ser un soplo inocente o patológico. Para la certificación generalmente se recurren a estudios cardiológicos específicos como la ecocardiografía, que es la ecografía, visión directa del corazón para analizar tanto su anatomía como su funcionalidad. Y es un examen exenta de riesgos, no es invasiva y es 100% segura para definir el diagnóstico. Cuando se diagnostica firmemente, cuando se hace un diagnóstico firme de esta situación, es porque el chico ya fue auscultado y tratado previamente, se le hizo el interrogatorio clínico, todos los exámenes auxiliares y la clínica determina que es un chico con soplo. ¿Qué pasa con aquellos chicos que sí tienen un soplo y que jamás acudieron a un cardiólogo? Porque nos ven mucho en el interior. Este chico corre serios riesgos de perder la vida, puede tener una vida normal o puede aparecer una patología concomitante el día de mañana. Así es, existen diferentes grados de cardiopatía, ¿verdad? De cardiopatías congénitas. Existen las que son compatibles con la vida, pero que repercuten en la actividad física diaria del chico. No puede hacer educación física, no puede practicar deportes hasta que sea tratado. Y existen aquellos que son muy graves, que si uno no las trata al nacer, el chico pierde la vida. Son los niños azules que nosotros denominamos, que tienen un defecto grave en la oxigenación de la sangre.
Entonces, generalmente al nacer ya se ponen muy azulados, terminan en terapia intensiva y si están en un lugar donde no existe eso, generalmente el riesgo de perder la vida es muy elevada. Antes de irnos a la primera pausa, este va a ser un tema de abordaje del 25º Congreso Sudamericano de Cardiología y el 14º Congreso Paraguayo de Cardiología que se va a celebrar aquí en Paraguay, ¿no? Así es. Paraguay va a ser sede del Congreso, del 25 Congreso Sudamericano de Cardiología, el 14º Congreso Paraguayo de Cardiología y tercer Congreso Paraguayo de Cardiología Pediátrica. En Paraguay estaremos realizando este congreso del 16 al 18 de agosto de este año acá en la capital, en Asunción, y esperamos la delegación de todas las sociedades científicas del mundo. Doctora, me voy a la pausa y retornamos enseguidita, ¿sí? Pausa y ya volvemos, señores. Doctora Garay, hablando de un niño que padece soplo, ¿qué actividades puede realizar, cuáles no puede realizar y cuáles son las diferencias que se marcan con un chico normal? Bueno, si el niño tiene soplo inocente, no existe ninguna diferencia con un niño que no lo tiene. Puede realizar y practicar deportes tanto competitivos como no competitivos. Se entienden competitivos, asistir a escuela de fútbol, practicar en forma profesional o semiprofesional cualquier deporte. Existen cardiopatías congénitas que son curables con tratamiento, con cirugía, que no dejan secuelas. También esa persona, ese niño, cuando sea un adulto, puede convertirse en un deportista profesional sin restricciones. Cuando las cardiopatías son muy severas y el niño tiene o fue sometido a varios tratamientos quirúrgicos, generalmente lo que se realizan son tratamientos paliativos. En esos casos los niños no pueden realizar deportes competitivos. Quiero que me acentúes el tema, hablamos mucho de soplo adquirido o inocente, pero también las mamás pueden saber cuando esta patología es congénita mientras el niño se está desarrollando en el vientre materno, ¿es así? Así es, actualmente se hace lo que se denomina ecocardiografía fetal, que es lo ideal, ya diagnosticar el problema, digamos, antes del nacimiento para hacer una buena planificación del tratamiento. Existen cardiopatías que cuyos niños necesitan al nacer un cuidado en terapia intensiva, entonces el nacimiento se debe planificar en un centro que cuente con terapia intensiva en niños. Otros niños necesitan cirugía a las pocas horas de vida, entonces se deberá asegurar el nacimiento del niño en un centro que haga cirugía cardíaca, que existen varios en nuestro país. Se puede hacer el diagnóstico y se debería hacer. En caso de que el soplo sea por una cardiopatía, ¿se puede curar con cirugía? Se puede curar con cirugía. Generalmente suele ser motivo de mucho miedo, tabú entre los padres que un chico tan pequeño sea sometido a cirugía, pero actualmente con la ciencia, la tecnología y los recursos humanos, eso es posible. Mismo en nuestro país nosotros hacemos cirugía cardíaca en niños independientemente de la edad y del peso. Puede ser un recién nacido de 2 kilos, si necesita cirugía se puede hacer. Se puede hacer y con éxito. Doctora, ¿en qué centros del país se pueden realizar este tipo de cirugías? Existen cirugías que se hacen inclusive en hospitales públicos. Uno de ellos en donde nosotros tenemos un equipo de trabajo muy interesante es el Hospital de Niños Mártires de Acostañú, en San Lorenzo, en donde se hacen cirugías desde la edad de recién nacidos hasta 18 años de edad. ¿Solamente en esos centros? También existen centros privados, ¿verdad? Y el Instituto de Previsión Social, pero en el equipo que me toca trabajar es el hospital que mencioné, el Hospital de Niños de Acostañú. Es el centro mejor equipado y más especializado que existe, que tiene todos los recursos humanos y también tiene la tecnología de punta para ofrecer un tratamiento con éxito. Que imagino que son derivados del interior para ser tratados en el Acostañú. Totalmente, o sea totalmente. Que la clínica primeramente se hace
en el sitio donde el chico, actúa o vive y después es trasladado aquí, ¿no? Es así. Realmente solamente en este país, en la capital, se puede hacer ese tipo de tratamientos. Doctora, estos temas van a ser abordados en el Congreso. Sí, todos los temas serán abordados y actualizados para todos los colegas, sobre todo muy importante para los colegas del interior, ¿verdad? Pediatras generales, cardiólogos, clínicos, médicos de familia, cirujanos, van a ser tratados todos temas de mucha actualidad y tratamiento de vanguardia en cuanto a cardiología y cirugía cardíaca. Nos están viendo muchísimo desde el interior, así que podés decirle a la gente cómo puede ponerse en contacto con ustedes, a los médicos también y al personal que no es médico, pero es personal de Blanco, cómo hacen las inscripciones, a través de qué medio. Así es, nosotros invitamos a todos los profesionales que trabajan en la medicina y a los paramédicos, sean estos técnicos o enfermeras, a inscribirse en el Congreso Sudamericano de Cardiología. Pueden entrar en la página web www.spc, Sociedad Paraguaya de Cardiología.org, o puede llamar directamente a los teléfonos 021-228-515 y realizar la inscripción. Nos llegan mensajes, ¿qué es la bradiarritmia? Si hay que seguir tratamiento para esto. La bradiarritmia generalmente es muy frecuente encontrar en deportistas lo que se denomina bradicardia sinusal. El corazón es un músculo, es como el músculo del bíceps, que cuanto más uno lo ejercita, más acondicionado está. Y cuando un deportista realiza mucha actividad física, la frecuencia cardíaca baja. Cuando esa frecuencia cardíaca baja por debajo de 60 latidos por minuto, nosotros llamamos de bradicardia sinusal. No tiene ninguna repercusión si es un deportista. Sin embargo, si es una bradicardia severa y ya nace con lo que se denomina bloqueo completo, necesita un marcapaso. Soy Nancy de Encarnación, mi bebé nació con cianosis pulmonar y tiene 4 años. Quiero saber si tengo que volver a chequear su corazón. Totalmente. Solamente el médico puede dar el alta cuando el paciente ha sido tratado. Si es un niño que tuvo cianosis, es decir, color azulado de la piel al nacer, es por falta de oxigenación. Que lo que hablabas al principio. Sí, así mismo, debe seguir su tratamiento. O sea, el alta lo va a recibir del médico. Del médico. Doctora, te agradezco por haber participado en Medicina del Nuevo Milenio y estamos con las puertas abiertas para que este 25º Congreso Sudamericano de Cardiología y 14º Paraguayo sea todo un éxito. Muchísimas gracias por el espacio. Pausa, señores, retornamos enseguida. Aquí, en Medicina del Nuevo Milenio, dentro del Gigante, por supuesto, por el canal de la familia. Que tengas un gran día.